Singx Nzung 810 wuov pin sou, yiem naaiv nyei zaang, yiem naaiv. Singx Nzung 41 zaang. Butv baengc mienh daux gaux nyei waac. Nzaangc faix jiu bun dorh nzung nyei mienh. Ndaawitv zoqc nyei Singx Nzung. Da'yietv yiemc. Maaih hnyouv jangv mienh jomc, juang mienh jomc mienh. Ga'ndiev gorngv jomc, naaiv gu'nguaaic mienh jomc mienh oc. Wuov dauh maaih njien-youh aqv. Zuqc kouv nyei hnoi-nyieqc Ziouv oix njoux ninh. Da'nyeic yiemc. Ziouv beu jienv ninh, bun ninh maaih maengc ziangh. Yiem wuov norm deic-bung mienh oix heuc ninh zoux duqv fuqv nyei mienh. Tov maiv dungx zorqv ninh jiu bun win-wangv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh butv baengc bueix jienv coux nyei ziangh hoc Ziouv oix goux ninh. Maaih baengc wuov zanc meih zungv oix zorc ninh longx daaih. Mbuo maaih lamh hnamv nyei, mbuo butv baengc mienh nor hnangv yiemc Ging-Sou, mbuo butv baengc bueix jienv coux mv baac Ziouv oix zorc mbuo longx oc. Dongh zanc naaiv. Da'feix yiemc. Yie gorngv, O Ziouv aac, tov korv-lienh yie, tov zorc yie longx, weic zuqc yie baamh mienh dorngc meih. Yie nyei win-wangv gorngv doqc yie. Ninh mbuo gorngv ninh taux haaix zanc cingx daic ni? Ninh nyei mbuox taux haaix zanc cingx zuqc mietc? Da'luoqc yiemc. Haaix dauh daaih mangc yie, kungx gorngv jaax-waac hnangv. Ninh nyei hnyouv nzauh maiv benx nyei jauv, nzauh maiv benx nyei jauv cuotv daaih taux haaix ninh, taux haaix ninh zunh jienv mingh. Nzorng yie wuov deix yietc zungv longc waac-sapv gorngv taux yie. Ninh mbuo laaic yie duqv buangh gauh ciouv jiex nyei sic. Ninh mbuo gorngv ninh zuqc ciouv haic nyei baengc hoic ninh aqv. Ninh bueix jienv coux yietc liuz maiv duqv aengx jiez sin. Liemh yie ganh zuoqc jiex nyei loz-gaeng doic, se yie bungx hnyouv wuov dauh, dongh caux yie juangc hnaangx nyanc nyei mienh. Yaac mbienv hnyouv bun yie. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie, bun yie longx, tengx yie jiez sin daaih haih yangh haih jaauv win bun ninh mbuo. Yie ziouc hiuv duqv meih a'hneiv yie, weic zuqc yie nyei win-wangv maiv haih hingh jiex yie. Meih baav jienv yie, weic zuqc yie hnyouv zingx meih yaac bun yie yietc liuz yiem meih nyei nza'hmien. 13 yiemc. Ceng Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, oix zuqc ceng yiem loz-hnoi taux maanc gouv maanc doic. Aamen caux Aamen. Yietc liuz nyei Tin-Hungh ziangh jienv mbuo yietc doic ceng jiex yietc doic oc. Tov meih mbuo longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.